Alhamdulillah, sedang berado di tampek Pak Ketua. Gudangnyo ya. Sedang sibuk taunyo Pak Ketua. Pak Ketua sedang sibuk mampak barang taunyo yo. Nampak di jalan maintip tadi. Kau di mana tadi? Ya, ayo dah. Kabanyo tu sekolah dulu lu. Selalu ganggu, eh. Mana lapang? Sudah. Mainlah duduk sekolah. Mas, bukan kau tahu. Masak. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Mangapi dah, mangapi dah. Kok tahu? Lam, lam, ya, lam, lam. Kita tahu. Mangapi dia? Bacarai kasiah, bacarai sayang, bacarai kasiah. Eh, cak sudah. Cak. Jadi biaso, eh? Biar ni. Sip. Kalau lagu anu bisa? Lagu Oh, Mamak Sumadi. Mamak Sumadi. Mamak. Mamak di Tusia. Tusia. Ahli kenal kau. Kenalan selintas juga. Kadang. Kalau salon panjang mode jo? Salon panjang. Mode ko, mode salon pasambahan. Ya, ya. Ko saluang bapidato adaik Minangkabau. Nah, kini kito mulai. Datuak, ambo maimbau. Tapi sungguah pun Datuak ambo imbau, sipek e sagalo silang nan bapangka, di ateh karajo nan bapokok. Tamasuak mamak adaik jo mamak pusako, urang tuo nan cadiak pandai, atau kok imam katik labai pagawai, alim sarato jo ulama, guru-guru di ateh, bundo kanduang samo di dalam. Nan gadang basa batuah, wali korong jo ketua pemuda. Di ateh kampuang nan bajorong, di bawah padang nan barumpuak, urang sumando jo anak nan babako. Tamasuak singok nan tasisiak atau kok ilaman nan salalu. Bia bakorong jo bakampuang atau kok badusun banagari. Tatapek kato tatumpah rundiang, iyo ka bangkek madatuak juo. Tapi sungguah pun dek ambo, tarabik buah parundiangan ateh namo pai sabondong pulang satampuak. Pai jo mupakaik pulang jo parundiangan, nan ka manyampai rundiang ambo juo. Buah parundiangan nan ambo sampaian, dek karano hari ko lah malam laruik batambah laruik, nan dak manyampaian niaik makasuik. Sabalun niaik ko makasuik ambo sampaian, talabiah dulu ambo ka mintak maaf. Sabab lakuang kami tinjau kalam kami sigi, tantang ma lakuang kami tinjau kalam kami sigi, tantang undangan silang nan bapangka di siko, atau kok nan jauah alun datang, nan dakek alun tibo, nan paralu alun tampak. Tapi kalau cukuik sakalian undangan dicaliak tampak diimbau lalu bunyi, buliah ambo tampuah jalan bakato nan bana. Ambo bukak baparundiangan ciek di duo di hadapan kito nan basamo. nan di tanah lapiak, nan di sungkuik atok. Sakian dulu lah, Mak Datuak. Ha, itu dah. Lah sampai rundiangan Datuak. Biaso kato bajawek capek, rundiang bapulang lakeh. Baa rupo ko dek ambo, anang-anang saribu aka, pikia palito hati padang manjadi. Kato-kato tagak tigo dipatigo, tagak duo dipatigo, tagak surang mambulai. Dek karano ado ambo ko surang baduo, gadang ketek tuo jo mudo, mamak niniak sarato jo urang sumando. Ditariak kato jo mupakaik, dielo bana jo rundiang, bamupakaiklah kami dahulu, Mak Datuak. Ha, kato je. Mantap, mantap. Nah. Mantap, mantap. Hah? Lah sampai rundiang Mak Datuak. Kato Mak Datuak tu lah bana kato nan dibaco. Alah luruih jalan nan batampuah. Alah cupak tagak nan taisi, janjang takanak alah tatingkek. Adaik lamo pusako usang mamang carito. Dapek surang mambulai, dapek duo dipaduo. Kok dapek basamo ditariak kato pakai, elo bana di rundiangan. Dek karano duduak kito ko lah posok, tagak kito ko lah pusu. Lah hadir sakali mamak, lah duduak sakali sumando. Lah patuik pai baiyo, pulang bamolah. Dek kami rundiang balapangan. Itu dia. Mantap. Ketua Palanta, mantap. Ah, tu Pak Pidato adaik Minangkabau tu. Ah, iyo. Kok pidato urang Siak lain pulo kan? Kok pidato urang Siak lain. Dari ma tadi? Dari Pak Rosman. Oh, sudah kah? Iya. Itu makan lamang tu? Yo, diundang ya, Pak. Oh, gitu di mana? Iya. Lamang tu? Ndak tibo tu sagan awaknyo. Iya, iya. Hanya diundang, masa ndak tibo? Sanang bana Pak Ketua awak ya. Nang saluang. Alhamdulillah. Ah, nampak tadi. Salam kasadonyo. Iya. Anggota-anggota yang di perantauan. Di perantauan. Ah, ya, ambo kini sadang di kampuang. Biaso bahibur diri daripado di Jakarta pusiang, nah, di siko mahibur diri basaluang-saluang jo kakak kito. Iya. Iko namonyo Ajo Aluih. Ajo Aluih. Mamak dek Madi, mamak lo dek Trisia. Oh, Trisia. Nah, iko lah nyo beliau ko. Iya. Beliau ko memang nyo ahli di persaluangan. Dek karano kami lah lamo ndak basobok. Iya. Ah, ko beliau ko diundang dek kami. Iya. Di siko. Iya, iya, iya. Menghibur diri. Orang Banduang lah tibo lo di siko. Alhamdulillah. Nah, kebetulan tadi ado di siko. Ado si In gai di siko. Ah, sia? Si In. Berarti, apo yang belakang tu? Ah, tu. Ah, tibo lo anggota ciek lai. Sia si In? Si In. Ah, si In. Ah, si In anak Tek Jani, adiak ambo bana ko. Alhamdulillah, ambo bisa pai-pai samo si In. Bisa basuo samo Pak Rosman, Teti Imun, Pak Jo Laweh, dan dunsanak nan lainnyo, Etek Tini, Ande Alinar. Nah, kini basobok lo samo Pak Ketua, dapek lo hiburan di siko. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alam bisa manikmati lo muluik, manikmati lamangnyo sajo. Kalau bakaja-kaja muluik tu ndak dapek juo doh. Berarti alun rajaki ya, tapi lamangnyo lai, alhamdulillah lah dapek. Iyo, iyo. Hujan dari jam 2 sampai sore ya. Iyo. Dek karano musim paujan, payah lo wakatu awak jadinyo tabateh. Jadi, kalau untuak dunsanak nan alun tasinggahi, mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Dari Peri pribadi, mohon maaf yang sebesar-besarnya, mohon maaf lahir dan batin. Jan lupo tonton terus video YouTube Ferry Om Reno. Ya. Basah. Kau nak kata dia terapal dah, terapal dah. Dah, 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 dah. Perintah dah. Ya. Boleh, eh. Ketua sampai merembet ke kampung, weh. Ya. Kalau barang banyak, ya, bakirim tambah. Nah, kan tinggal, eh. Ko barang dari Jakarta. Nah, terus ko masuk gudang kan, dibagi-bagi lah ka pesisir, ka Pasaman. Nah, ko tingga lai. Nah, bagar lai. Iya.